Бірлігі мен берекесі жарасқан елімізде жыл сайын Наурыз мерекесі кеңінен тойланып келеді. Астанадағы медициналық техникалық колледжінің тәлімгерлері мен ұстаздары ұлыс мерекесін ерекше атап өтті. Мейрамға айрықша дайындалған студенттер Наурыздың тарихынан сыр шертетін түрлі қойылым қойып, қазақ салт-дәстүрін сахналады. Ұстаздар қауымы колледж жетістігін айтып, ұжымды ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Кеш көркін мың бұралған бишілер мен әнші күйшілер қыздырды. Осы ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы құтты болсын деймін барша Қазақстанымызға. Наурыз жаңару мен тазару, махаббат пен сұлулық мейрамы. Барлық Қазақстанымызға зор денсаулық, аманшылық, қуаныш, құт береке тілеймін.